Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n ddiolchgar am bob un cyfle, ni'n ddiolchgar am dy ddydd. Diwrnod wedi cael ei osod o'r neilltu. Geisio dy wyneb di i cael mwynhau yn dy bresenoldeb ac yn gofyn felly o Dduw bydde di yn trigarhau wrthym ac yn caniatáu i'r blant fwynhau dy bresenoldeb mewn ffordd arbennig o Dduw i ti ddod lawr i'n plith mewn ffordd nad i ni wedi brofi o'r blaen. Y bydd na dywalliad mawr o'r ysbryd glân arnom ni ar dy bobl ar ein gwlad, y bydde di'n trigarhau wrthym. Tyrd yn agos ato ni nawr, diogelon ni rhag ymosodiadau'r un drwg, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Cyn i ni ddarllen o air Dduw, chydig o gyhoeddiadau i'ch atgoffa chi am yr hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel yr Rhath. Ar ddechrau'r wythnos, fe fydd yna fyfyrdodau byr o emynau'r Efengyl. Yna ar ddydd Mercher am 6 fe fydd egluro'r Efengyl ac yna yr oedfa hon ar y sul am hanner awr wedi 3. Hefyd gael eich atgoffa chi am y gynhadledd haf, y Summer Conference, oedfa yn Saesneg ei hiaith yn dechrau Gorffennaf 27 hyd 31. Nawr wrth gwrs oherwydd yr amgylchiadau, dyw e ddim yn bosib i ni gynnal rhain yn y capel, ond i ni'n parhau ar oedfan ar ein gwefan, a'r gwefan Tabernacl Cardiff hefyd, fe fyddwch chi'n gallu gweld a chlywed yr oedfa Gymraeg, y gynhadledd Cymraeg. Mae yna un oedfa yn ystod yr wythnos yn cael ei gynnal, a honno drwy'r Gymraeg, ac fe fydd yr oedfa honno ymlaen Gorffennaf 30 am hanner awr wedi 4, ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Felly fydd honno wedi recordio ac wedi osod ar y wefan. Croeso i chi ymuno â ni. Wel, gadewch i ni nawr ddarllen o air Duw, llyfr yr Actau, y 12fed benod, Actau 12, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau 12 yr adnod gyntaf, ac ynghylch y pryd hwnnw, yr ystynodd Herod frenin ei ddwylo i ddrygu rhai o'r eglwys, ac efe aladdodd Iago, brawd Ioan, a'r cleddyf. A phan welodd fod yn ddag yn yr Iddewon hynny, efe ychwanegodd ddala Pedr hefyd, a dyddiau'r bara croiwd ydoedd hi. Yr hwn wedi ei ddal a roddes efe yng ngharchar ac ei traddododd at 4 pedwariaid o filwyr i'w gadw gan ewyllysio ar ôl y pasg ei ddwy nef allan at y bobl. Felly Pedr a gadwyd yn y carchar. Eithir gweddi ddyfal am wneithbwyd gan yr eglwys at ddiw drosto ef, a phan oedd Herod a'i fryd ar ei ddwy nef allan, y nos honno yr oedd Pedr yn cysgu rhwng 2 filwr, wedi rwymo a 2 gadwyn a'r ceidwaid o flaen y drws oeddynt yn cadw y carchar, ac wela angel yr arglwydd a safod gerllaw, a goleini a ddisgleiriodd yn y carchar, ac efe a drawodd ystlys Pedr ac a'i cyfododd ef gan ddywedyd cyfod yn fuan, a'i gadwyni ef a syrthiasant oddi wrth ei ddwylo, a dywedodd yr angel wrtho, ymreg gysa a rhwym dy sandalau, ac felly y gwnaeth efe, yna dywedodd bwrw dy wisg amdanat a chanlyn fi. Ac efe aeth allan, ac a'i canlynodd ef, ac ni wybu mai gwir oedd y peth a wneithid gan yr angel, eithir yr oedd yn tybied mai gweledigedd yr oedd, ac wedi myned ohonynt heblaw y gyntaf a'r ail wyliadwriaeth, hwy a ddeithant i'r porth haearn, yr hwn sydd yn arwain i'r ddinas, yr hwn ymagorodd iddynt o'i waith ei hun, ac wedi myned allan, hwy a eithant ar hyd un heol, ac yn ebrwydd yr angel aeth ymaith oddi wrtho. A Pedr wedi dyfod ato ei hun a ddywedodd, yn awr, y gwn yn wir anfon o'r arglwydd ei angel, am gwared i allan o law Herod, ac oddi wrth yr holl ddisgwyliad pobl yr Iddewon. Ac wedi iddo gymryd pwyll, efe a ddaeth i dŷ Mair, mam Ioan, yr hwn oedd a'i gyfenw Marc, lle roedd llawer wedi ymgasglu ac yn gweddio, ac fel yr oedd Pedr yn curo drws y porth, morwyn a ddaeth i ymwrando a'i henw Rhode. A phan adnabu hi lais Pedr, nid agorodd hi y porth gan lawenydd, eithir hi aredodd i mewn ac yfynegodd fod Pedr yn sefyll o flaen y porth. Hwythau a ddywedasant wrthi yr wyt ti yn fydy. Hithau a deiroedd mae felly yr oedd eithir hwy a ddywedasant ei angel ef ydyw. A Pedr a barhaodd yn curo ac wedi iddynt agori hwy a'i gwelsant ef ac as ynasant ac efe amneidiodd arnynt a llaw i dewi ac adroddodd iddynt pa wedd y dygasau'r arglwydd ef allan o'r carchar
ac e fe ddywedodd, mynegwch y pethau hyn i ago ac e'r brodyr, ac e fe a ymadawodd ac a aeth i le arall. Wedi ymyned hi yn ddydd, yr oedd trallod nid bychan ymhlith y milwyr pa beth a ddeithau o Pedr. Eith'r Herod pan ei ceisiodd ef ac heb ei gael a holodd y ceidwaid ac archmynodd ei cymryd hwy ymaith yntau a aeth i weired o Jwdea i Cesarea ac arhosodd yno. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni edrych ar y darn yn ar ysgrythyr, ond fel testyn, ond wrth gwrs byddwn ni'n edrych ar yr holl y benod honno, dechrau'r benod o leia, Actau y 12fed benod a'r 9fed adnod fel testyn, ac e fe aeth allan ac ei cynlynodd ef, ac ni wybi mae gwir oedd y peth a wneithid gan yr angel, eithir yr oedd yn tybied mae gweledigaeth yr oedd. Nawr y bu llai o erledigaeth ar Gristnogion yn Jerusalem ers merthyrdod Steffan. Nawr yr oedd na sefyllfa chydig yn wahanol. Fel petai yr Phariseiaid a'r ysgrifenyddion a'r archoffeiriaid wedi tawelu mymryn i raddau, ond yr oedd Herod wedi dechrau ar yr erledigaeth, yn cynyddu'r erledigaeth. I ni darllen yn yr adnod gyntaf, ac ynghylch y pryd hwnnw, yr estynodd Herod frenin ei ddwylo i ddrygu rhai o'r eglwys. Nawr, yr oedd Herod yma yn cyfri hun fel ei fod yn dod o linach i ddewig trwy ei famgu, ac yr oedd yn awyddus i blesio yr Iddewon. A pa ffordd well i blesio'r Iddewon a chreu trwbl i'r Cristnogion? Yr oedd yn gwybod ei bod nhw'n cysau'r Cristnogion, yn cysau'r arglwydd Iesu Grist a'i ddisgyblion ac nawr yr oedd yn gweld, wel, dyma ffordd i ennill ffafr y bobl. Adnod 2, ac e fe aladdodd Iago, brawd Ioan, a'r cleddyf. Dienyddiwyd y ffordd hyn, trwy'r cleddyf, y sawl y cyfrifir fel twyllwyr y bobl. Ac felly yr edrychant ar Iago, roedden nhw'n edrych arno fe fel un oedd yn dwyllwr i'r bobl, ac felly y lladdwyd yn y ffordd erchyll honno gyda'r cleddyf. Ond nawr yr oedd gan Herod ei lygad ar Pedr, arweinydd yr apostolion, ac felly roedd yn meddwl, nawr dyma beth dwi am wneud nawr. Dwi'n cynyddu fy mhoblogaeth, dwi'n cynyddu y cariad sydd gan y bobl tuag ata i. Mae'r bobl fel petai yn cymryd yn fy nghymryd i'n un ohonyn nhw, ac felly oedd yn gweld rhyw fantais fawr iddo fe yn bersonol. Ac felly nawr wedi delio ac Iago, nawr yn meddwl, beth am i fi i ymdrechu i ddal Pedr. I'n darllen hynny yn y drydydd adnod, a phan welodd fod yn dda gan yr Iddewon hynny, e fe ychwanegodd ddala Pedr hefyd, a dyddiau'r barod croew ydoedd hi. Nawr yr holl gynlluniau drwg yma, roedd yr eglwys fel petai wedi mynd trwy un ton anferth o erledigaeth, ac falle'n ymddangos i dyweli am gyfnod yn dod unwaith eto yn beryglus iawn yn y dyddiau hynny, pa bynnag ffordd o'ch chi'n edrych arno i fod yn Gristion. Yr oedd y safiad yn un anodd, yn un peryglus, yr un oedd yn fygythiad i'w bywydau nhw. Ac yr hyn i ni'n darllen yn yr adnodau yma. Mae yn erchyll, mae'n ddisgrifiad trienus, ond mae'n rhywbeth sy'n codi dychryn ar rywun. Ac eto mae yna rhywbeth cyffroes iawn am yr un rheswm yma. I ni'n gweld rhagluniaethau Duw ar waith. I ni'n gweld hanes Gwyrthiol fan hyn. Hanes sydd yn llenwi ni gyda'r hyder hynny fod Duw yn sofran, fod yn gyfrifol am bob dim. Mae popeth yn ei ddwylo fe. Does dim byd yn mynd y tu hwnt i'w allu ef. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gaethiwed gadarn, yna Rhyddhau Gwyrthiol, ac yna'n olaf y reality dwyfol yma. Wel, yn gyntaf, y caethiwed gadarn yma. Fel dywed yr emyn enwog rhagluniaeth fawr y nef, ond nid yw e wastad ar waith. Does dim un eiliad lle nad yw'r rhagluniaeth Duw ar waith. Dwi'n cofio unwaith gofynnwyd i mi bregethu ar y pwnc o ragluniaeth. Ac fod e'n bwnc llawn cyffro ac hyfryd i astudio, fe nath ynghalon i suddo ar yr eiliad cyntaf i feddwl, dyna chi bwnc anferth i roi mewn i un bregeth.
Mae rhaid I fi ddweud, dyna chi brofiad o baratoi mewn pwnc felly. Mae'n anferth, ond mae'n llawn cyffro. Un o'r pynciau fedrwch chi, allwch chi bregethu miloedd ar filoedd ar filoedd o bregethau, a dwi'n ond cyffwrdd y gweilodion fel betai. Ond mae'n bwnc mor rhyfeddol, mor hyfryd I astudio, ac allwn ni weld hyn ar waith fan hyn. Allwn ni ddysgu rhywbeth am rhagluniaethau Duw ar waith yn yr hanes yma sydd o'n blaen ni heddi. Ac yn sicr mae'n dod yn amlwg fan hyn. Derbyniodd yr arglwydd Iago yn ôl adref i'r nef, ond dod. Dyna un o'r rhagluniaethau fe. Fe ddywedodd dyma'r amser yn caniatáu i'r drwg yma ddigwydd iddo cael ei ddienyddio. Ond, beth I ni yn gallu dweud, nid nawr oedd yr adeg y penodwyd I Pedr fynd adref. I bob ymddangosiad roedd yn edrych felly, roedd dal gan yr arglwydd waith I Pedr ei wneud. Yr holl ymddangosiad allanol yn edrych mai nawr oedd yr adeg, oedd I ymadawiad ar ddod. Oedd I bob un fydden dweud, mi fydden nhw wedi ildio i'r peth. Wrth gwrs, mi fydden rhaid ildio I sofraniaeth Duw ac yn dweud, wel, mae sofraniaeth Duw yn ymddangos, felly mae dyma yw'r I wyllus yr arglwydd. Iago wedi ei ddefnyddio nawr, mae Herod ar ôl Pedr, mae yn y carchar, mae wedi bod nes dyddiau. Roedd yn edrych fel bod y cyfan yn mynd I ddod I ben llanw fel betai ar ddiwedd yr wyl. Ond y mae amseru yr arglwydd mor anhygol. Mae rhagluniaethau Duw yn anhygol, ond mae amseru Duw o fewn y rhagluniaeth yn bwnc anferthol yn ei hun. Pan oedden ni mewn carchar tywyll di, ond nid yw yna'n sicr yn berthnasol fan hyn. Yr oedd Pedr mewn carchar, fe garcharwyd mewn carchar tywyll di yn sicr. Ond nid yn unig ei garcharu, gwneithbwyd yn siŵr nad oedd posib I Pedr ffoi. O bob ymddangosiad pryd hynny, I Herod a'r milwyr yn y trefniadau o garcharu, roedd yn ymddangos I bobl dynol fel ni, nad oedd modd I Pedr ffoi. Roedd Herod eisiau wneud yn siŵr nad oedd Pedr mynd I ffoi, gan I hyn ddigwydd yn flaenorol. Actau 5, adnod 18 ac 19. Ac a ddodasant ei dwylo ar yr apostolion, ac a'i rhoesant yn y carchar cyffredin, eithir angel yr arglwydd o hyd nos a gorodd ddrysau'r carchar, ac a'i digwynt allan. Felly roedd yn barod wedi digwydd, ac felly roedd Herod am wneud yn siŵr. Does dim un ffordd bod dim byd tebyg yn mynd I ddigwydd to. Wedi clywed am ryfeddodau a ddigwydd trwy law ddilynwyr Crist ac felly nid oedd am weld unrhyw beth o'r fath yn digwydd to. Trefnwyd y byddai'n cael ei roi yn y man mwyaf diogel oll, lle na all byth ffoi. Rhoddwyd gwarchodwyr o'i amgylch. 16,000 o'r I gyd, roedd pob un arwyliadwriaeth ar yr un pryd, gallai hynny fod wedi bod, siwr o fod, mi fydde'r 16 wedi bod ar ei gwyliadwriaeth, ond yn fwy tebygol, roedd 8 wedi cael ei ddefnyddio ar y tro cyntaf ac yn arwydd arall falle'n gorffwys neu gerllaw, falle dyna beth sy'n debygol. Ac o'r 8, yr oedd 1 wedi gadwyno I 1 llaw garddwyn, cadwyni, wedi cael ei gosod yn gadarn o amgylch garddwyn Pedr fan hyn ar yr ochr chwith, a hynny wedi glymu I un o'r milwyr, ac yna y llaw arall wedi cael ei glymu I filwr arall ar yr ochr arall. So dyna 2 filwr yn sownd I Pedr. Mae'n anhygoel, mae fel petai un o'r dynion fwyaf dieflig sy'n erioed I cerdded ar y ddeiar yma. Ac eto, beth sy'n gyda ni fan hyn, un o'r dynion fwyaf diwiol, yr arglwydd yn defnyddio'r gŵr graslon llawn cariad yn cyhoeddi'r efengyl, ac eto dyma fe, am cyhoeddi'r gwirionedd yn cael ei garcharu, ac a'i addyrnau wedi glymu, bydde wedi cael ei glymu lawr i'r milwyr. Ac os nad oedd hynny'n ddigon, yr oedd yna 2 filwr arall yn cael ei osod wrth y drws i'r carchar lle roedd Pedr, ac yna 2 arall wrth drws arall, wrth I chi fynd mewn yn bellach i'r carchar, mi fydd yn ambell I drws, ac yna y 2 olaf oedd ar ddyletswydd wrth y clwydi haearn. Clwydi, bydde yn amhosib I wthio I torri nhw lawr ac yn y blam. Ond roedd, dim dwi'n meddwl bod heina wedi gloi yn gadarn, fel bydde pob drws, ond mi roedd na 2 filwr arall yn ei gwarchod nhw. A oedd modd ffoi. Dyna I chi garcharu.
yn edrych yn gwbl amhosibl yn doedd i Pedr ddod allan o'r carchar yn rhydd. Ac fe fi yno drwy gydol yr wythnos adnod 4 yr hwn wedi ei ddal a roddes e fe yng ngharchar ac ei traddododd at pedwariaid o filwyr i'w gadw gan ewyllysio ar ôl y Pasg ei ddwy nef allan at y bobl. Hynny wedi dathliad y Pasg, y bwriad oedd i ddod ag e allan i'w ddienyddio o flaen y bobl. Ac felly wythnos gyfan y bu yno dan warchad yr milwyr yma dan gydwyni yn gadw e lawr. Adnod 5 ymlaen ac felly Pedr a gadwyd yn y carchar eithir gweddi ddyfal a wneithbwyd gan yr eglwys a Duw drosto ef. A phan oedd Herod a'i fryd ar ei ddwy nef allan, y nos honno, yr oedd Pedr yn cysgu rhwng 2 filwr, wedi ei rwymo a dwy gadwyn a'r ceidwaid o flaen y drws oeddynt yn cadw'r carchar. Nawr dyma chi enghraifft eto o'r ragluniau Duw, yr amseru yma. Amseru perffaith Duw. I ni, yn dydyn ni, wastad am wrthweddio, am atebion syth. A pan ni'n gweddio trosom ni'n hunan, i ni am weld ffordd allan o'r broblem yn dydyn ni. Ni'n aml iawn yn mynd syth adweddi pan mae yna rhyw broblem, falle ddim mor gloi pan mae pethau'n mynd yn iawn, a pan mae yna rhywbeth i fod yn ddiolchgar amdano, falle'n cofio y mewn hanner awr i ddiolch efallai. Ond i ddylen ni fod yn diolch yn syth pan mae yna trigareddau'n amlwg yn dod o law Duw a bendithion. Ond i ni lot yn gynt pan mae yna broblemau. Ac pan mae yna broblemau ac i ni'n mynd i weddi ac yn gofyn, yna i ni eisiau'r ateb yn syth. I ni chwilio am yr atebion yn syth efallai, ac yn ddiamynedd efallai. Neu efallai wrthweddio, fel wnaeth yr eglwys yma, rhai nifer i dod ynghyd i weddio am Pedr, ac efallai am weld yr arglwydd yn ateb yn gyflym. Ond nid yw ein hamseru ni yr un peth ac amseru Duw. Efallai bod gyda ni anwylid i ni'n gweddio amdanynt. Ac falle ni am weld yr arglwydd yn gweithio. Mae'n rhywbeth naturiol am hynny hefyd yn does. Cadwodd Pedr yno tan y noswaith olaf o'r wythnos ar ôl pan oedd y dathlu yma mynd ymlaen. Ac i ni'n darllen i Pedr cysgu'n drwm y noson cyn ei ddienyddiad. Hwna'n rhywbeth yn ei hun, ond diwe. Roedd yn edrych fel petai pob gobaith wedi mynd i'w rhyddhau. Ac wrth i bob dydd fynd heibio ymddengys i bob llygedyn o obaith ddiflannu. Wrth i bob diwrnod fynd wrth i'r hael godi ac yna i'r hael fachlyd ac iddi dywyllu. Mi fydde pob un diwrnod ar wythnos o ddathliad y Pasg yn agosau at y diwedd. Mi fydde'r eglwys a mi fydde Pedr yn gwybod yr oedd ei ymadawiad yn ymddangos yn sicr. Oes na un yn teimlo ei bod nhw nawr mewn carchar tywyll di. Os oes rhywun sy'n gwrando sydd yn teimlo felly, falle nad oes neb arall yn sylwi hynny. Yn aml iawn dwi'n teimlo dyna beth sydd yn wir. Pan y mae yna waith yn cychwyn yn enaid rhywun, ac i bod nhw'n dechrau teimlo'r ymwybyddiaeth yma i bod nhw mewn carchar tywyll di. Falle nad oes neb, falle bod rhywun sydd yn dirnad ac falle wedi cael y ddirnadaeth ysbrydol yma'n gallu gweld falle bod yr arglwydd ar waith. Ond falle i bob ymddangosiad arall, does neb yn sylwi, ond mae yna frwydr yn digwydd yn y galon. Mae yna gwestiynau'n codi, mae yna ofnau'n codi, mae yna ymwybyddiaeth o Dduw, ofn o Dduw yn dechrau dod. Ac i chi nawr yn teimlo bod y teimlad yma, dyw e ddim yn un braf. Yn sicr, unrhyw un fydd yn tystio i'r ffaith ei bod nhw cyn dod yn Gristion. Mi fydde'r mwyafrif yn dweud hyn, bod yr brofiad o argyhoeddiad o bechod fel carchar tywyll di, mae'n erchyll. Mae'n faich drom, ac mae'n eich tynnu chi lawr. Ac i rai, mae'n bron iawn yn camu mewn i rhyw deimlad corfforol. Ei bod nhw'n teimlo, bod nhw'n sal hyd yn oed. Yn gorfforol. A falle'r holl amser mae'n pwysau euogrwydd pechod. Oes un yn teimlo ei bod nhw felly. Oes un yn meddwl ei bod wedi mynd heibio'r pwynt o unrhyw obaith i'ch enaid. Efallai bod chi wedi mynd i'r raddau hyn i chi'n teimlo bod y linell yna bod chi wedi croesi ddi. Ac nad oes gobeith i chi, wel gai ddweud hyn, os ych chi'n poeni am y peth, yna ma' na obaith, dyna'r cysur. Os ych chi'n meddwl bod chi wedi croesi'r linell, hynny yw, dydych chi ddim mor galed ac bod yn tristau am y peth.
Mae'r rheini sydd wedi croesi'r linell. Mae'r rheini sydd wedi mynd y tu hwnt wedi gwrthod cynigion yr arglwydd Iesu Grist am faddeuant. Mae'r rheini wedi hen galedu a does dim diddordeb dyn nhw. Maen nhw'n cadw dyrnau lan at Duw trwy'r amser. Ond os ydych chi yn teimlo, ydw i wedi croesi'r linell, yna dyma'r mater i lawenhau, dydych cydwybod ddim wedi caledu cymaint, dydych chi ddim wedi mynd i tu hwnt. Mae yna obaith. Mae dydd yr iachawdwriaeth dal ar y gael ar eich cyfer chi. Neu falle bod un yn meddwl bod un annwyl i ni ac i ni wedi gweddio amdanynt ers blynyddoedd. Ond maen nhw'n ymddangos fel eu bod nhw'n caledu. A caledu yw eu hanes nhw ac yn ymbellhau yn mynd yn bellach i'r byd. Ond mae'r rhaid gofyn hyn, a oes gobaith, a mae'r rhaid i ni ddweud wrth gwrs bod yna obaith. Hyd yn oed pan ni'n meddwl am y nwylid, a ni'n meddwl am yr rheini ac ni'n meddwl hyn, mae yna obaith tra fod yr efengil i gael, ac mae'r efengil yma i ni yn does. Mae yna obaith. Pan fod yr enaid yn llwythog a blenderog. Pan fod enaid yn teimlo euogrwydd fel mynyddoedd byd. Pan fod enaid wedi gweld o'r diwedd gwacter y byd a'i bethau. Falle bod rhywun felly'n gwrando nawr wedi gweld yw'r byd ddim yn cynnig dim. Pan fod enaid wedi gweld fod gweithredoedd da, eu gweithredoedd da chi efallai, eich bod chi wedi gweld eu bod nhw fel bratiau bydron yng ngolwg Duw, eich chi'n gweld nawr nad oedd hwnna ddim mor dda wedi'r cyfan. Mi roedd y weithred dda honno yn llawn balchder. Mi roeddwn ni am i bobl glywed. Mi roeddwn ni yn hysbysebu'r peth ar bob un o'r cyfryngau sydd yn bosib, yn gadael i bobl wybod popeth da dwi wedi wneud. Ac dyna'r rheswm o'n i'n ei wneud yn aml iawn falle, o'n i eisiau helpu, ond os ydw i'n onest a fi hunan, roeddwn ni hefyd eisiau cael y clod. Ac nawr i chi wedi dod i weld fod eich gweithredoedd gorau chi wedi cael eu llygru gan bechod a balchder. Falle pan fod enaid wedi trio pob math o bethau i leddfu'r gwacter, falle hwnna wir. Falle bod chi wedi ymdrechu, chi wedi gweld bod yna wacter yn eich bywyd chi, a chi wedi ceisio llenwi'r gwacter. Dyna beth mae pobl yn wneud. Mae'r byd yn llenwi'r gwacter sydd yn eu heneidiau nhw, yn eu bywydau nhw. Maen nhw'n gweld beth yw'r pwrpas. Dyn nhw ddim yn deall y pwrpas y creuwyd nhw i ogynneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac felly mae bob un dydd maen nhw'n dod yn fyr o lenwi'r gwacter yna. Dyn nhw ddim yn gallu lenwi fe. Mae'n amhosib i lenwi fe. Ond maen nhw wedi trio pleserau. Pleserau'r byd sydd yn dderbyniol efallai. Lot o bethau yn y byd sydd yn dderbyniol i ni'n wneud, ond un peth ni'n gwybod yw rheini ddim yn llenwi'r gwacter, hyd yn oed bod nhw'n iawn ac yn dderbyniol. Ond yna mae'r rhai yn mynd i bleserau sydd ddim yn dderbyniol, i bleserau o anfoesoldeb a chwant y cnawd, ac yna maen nhw'n gweld ydy'r rheini'n sicr ddim yn bodloni. Falle bod nhw'n bodloni am yr eiliad, ond ddim bellach, mae'n dod â problemau maes o law. Mae'r rhai yn trio llenwi'r gwacter gyda gwaith ac yn gweithio'n galed, ac yn rhoi oriau maith mewn i'r gwaith ac yn trio gweithio i fyny'r grisiau, meddwl bod hwnna'n bodloni. Rhai yn meddwl mai teulu sy'n yw'r ateb. Bod nhw'n gosod y teulu gyntaf, gosod y plant gyntaf, yn rhoi bob profiad i'r plant yn meddwl mai dyna sydd yn bodloni bywyd. Ac yna maen nhw'n ffeindio dyw hwnna ddim yn digwydd. Rhai'n llenwi bywyd gwaith, wedyn gwyliau, wedyn gwaith, wedyn gwyliau. Ac yn meddwl bod y pethau yna'n bodloni. Ond yn ffeindio dyn nhw ddim. Falle bod chi wedi dod i'r pwynt, chi wedi mynd lawr y trywydd yna, wedi trio pleserau, wedi trio gwaith, wedi trio gwyliau, ac chi'n gweld dyw e ddim yn bodloni. Chi'n dod nôl o'r gwyliau, a chi'n dal yn ffeindio gwacter, allai herio unrhyw un sydd yn gwrando. A yw hynny'n wir? Dwi'n gwybod bod yn wir. Achos i ni wedi profi fe'n hunan, i ni wedi profi fe, i ni'n gwybod dydy'r pethau yma byth yn mynd i fodloni chi. Ac efallai o'r diwedd, i chi wedi gweld hyn, ond be mae hwnna wedi gwneud yw wedi gyrru chi'n bellach i'r carchar tywyll di, y pydaw yma. I chi'n teimlo nawr, does dim byd yn bodloni. Chi'n gweld nad oes dim yn lleddfu'r boen. A gan nad ydw i'n gallu lleddfu'r boen. Unig adeg gellir profi'r heddwch hynny. Pan y byddwn yn byw i'r pwrpas yn creuwyd ni, a chi ddim yn dod yn agos i hynny. A pan i chi'n dechrau profi'r teimladau yma, pan i chi'n profi y profiad yma, pan mae'r ysbryd glân di dechrau gwaith, os i chi'n profi hyn, yn gobaith sicr yw hyn, fod yr ysbryd glân di dechrau gwaith yno chi.
Bod wedi dechrau agor y llygaid mymryn, chi'n dechrau gweld gwacter fan hyn, gwacter fan draw. Chi'n dechrau gweld yn gliriach. Falle ddim yn llwyr glir eto, ond chi'n gweld eich gweithredoedd da chi un ar ôl y llall o'r diwedd. I chi wedi dechrau gweld fod y rhain wedi llygru. Ac nawr mae'r ysbryd glân wedi dechrau agor llygaid yr enaid. Ac nawr be mae hwnna'n neud yw bod yn dod â chi at diwedd eich terfyn. Chi ddim yn gwybod pa le i droi. Chi'n dechrau teimlo'r anobaith yma. Ac efallai y frwydr yma, y brwydr, ac falle chi wedi dechrau stopio brwydro, stopio trio gwella, achos chi'n gwybod dyw e ddim yn gweithio. Chi wedi stopio cyfiawnhau eich hunan. Chi wedi stopio trio gwella eich hunan. Falle bod chi mor wan. Mae fel y darlun yna o'r ddafad wedi syrthio lawr y clogwyn a bod ar ryw silff fach ar ochr y glogwyn ac rhy bell i helpu hunan a mae rhaid i'r bigad ddod lawr i achub y ddafad. Ond dydy'r bigad ddim yn mynd i fynd lawr nes bod y ddafad yn gwbl fethiedig, yn gorwedd yna, wedi colli nerth, ddim wedi cael diod, ddim wedi cael bwyd, ddim wedi gallu bita, ac nawr mae'r brefi wedi stopio, mae'r ymdrechu wedi stopio, ac mae yna lawr ar y clogwyn, ac yna pam mae'n gwbl bron iawn yn ddi-ymadfer, y mae'r bigad yn mynd lawr ac yn ei roed ar ysgwyddau ac yn dringo nôl i fyny. Dyna'r fath o ddarlun. Ydych chi wedi dod i'r man lle chi ddim yn gallu gwneud dim mwy. Falle dyna yw amseru Duw. Chi wedi trio, chi wedi brwydro, falle ar y cychwyn ddim yn sylweddoli bod chi yn y carchar, ond nawr chi wedi gweld o am garchar tywyll ti. Mi roedd Pedr mewn carchar yn doedd, ac mi roedd na gadwyni arno fe, ni gadw e lawr. Wel, gyda chi ni symud ymlaen. Y Rhyddhau Gwyrthiol. Mae'r hanes yma yn hanes llawn cyffro, mae'n anhygol. Dyna chi hanes, llawn digwyddiadau. Ond dyna yw hanes pob troedigaeth. Y mae gwrando ar hanes troedigaeth rhywun mor ddiddorol, mae mor gyffroes, ond dyw e. Adnod 7. Mae gwele angel yr arglwydd a safod ger llaw a goleini a ddisgleiriodd yn y carchar, ac efe a drawodd yslis Pedr ac ei cyfododd ef gan ddywedyd cyfod yn fian, a'i gadwyni ef a syrthiasant oddi wrth ei ddwylo. Dyna chi eiliad. Bu rhaid ysgwyd Pedr i'w ddeffro, ac yna heb ddeffro y milwyr oedd ynghlwm wrth i addurnau. Sut mae hwnna'n bosib? Syrthiodd yn wirthiol y cydwyni oddi ar ei addurnau. Dyna i chi anhygol. Ac os oes na unrhyw un yn mynd i drio esbonio fe, wel, sut digwyddodd e, ac yn y blaen, sut mae hwnna'n bosib, yna dydych chi ddim wedi deall nag eich. Achos ar ddiwedd y dydd, oes pwrpas esbonio sut digwyddodd. Dwi ddim yn bwysig i raddau, achos be ni'n gwybod yw roedd yn wirthiol wedi digwydd. Pa bynnag ddull y defnyddiodd yr arglwydd iddo fe i wneud, un beth ni'n gwybod yw fydde fe ddim wedi digwydd ond i bai yr arglwydd ymyrryd. Mae e'n rhywbeth sydd y tu hwnt i ddychymyg fe nath yr arglwydd sicrhau hyn. Adnod 8 a dywedodd yr angel wrtho ymregysa ar hwym dy sandalau, ac felly gwnaeth fe yna y dywedodd bwrw dy wisg amdanat a chanlyn fi. O'r holl ddigwyddiadau yma'n wirthiol. Angel yr arglwydd yn cyfarwyddo yr hyn oedd i'w wneud. Mae'r holl ddarlun yn anhygol. Yna wedi glymu a cadwynau'n dod bant a'r milwyr ddim yn sylwi. Mae'n amhosibl iddo fe hwnna ddigwydd mewn termau deiarol, dynol, naturiol. Mi fydde un o'n nhw, dylai nhw ddim wedi bod yn cysgu, bydden nhw wedi cael ei hyfforddi beidio cysgu, ond dyna ble roedden nhw. Dim ond gwarchod ac yn nghlwm wrth y carcharod. Ac eto wnaethon nhw ddim gweld, wnaethon nhw ddim sylwi. Os bod llen i dod, ond beth bynnag yw yr oedd yn wyrth. Ac yna cafwyd cyfarwyddyd gan yr angel. Ac yn adnod 9 ymlaen, ac efe aeth allan ac ei cynlynodd ef ac ni wybu mae gwir oedd y peth a wneithid gan yr angel. Eithir yr oedd yn tybied mae gweledigaeth yr oedd, ac wedi myned ohonynt heb law y gyntaf yr ail wyliadwriaeth, hwy a ddeithant i'r porth heiarn, yr hwn sydd yn arwain i'r ddinas, yr hwn am agorodd iddynt, o'i waith ei hun. Ac wedi myned allan hwy a eithant ar y hyd, un heol, ac yn ebrwydd yr angel a aeth ymaith oddi wrtho. Dychmygwch. Dyna chi ddigwyddiadau'r rhyfeddol. Dychmygwch presenoldeb dwyfol oedd yno. Dyna chi presenoldeb yn rhoi'r heddwch i Pedr.
Yr oer y hyder I Pedr yn gwybod mae rhaid fi godi a beth os ydy'r milwyr yn deffro ac yna mynd i'r ail ddrws ac y milwyr eto ddim yn sylwi ac yna eto ac yn y glwydi heiarn ac yna yr milwyr dal ddim yn sylwi ac yna y glwydi'n agor fydde wedi agor ar ben ei hun. Dyna chi bresenoldeb yr arglwydd oedd yno ac o fod mewn tywyllwch wedi glymu gan Cadwyni yna I oleini llenwi'r lle a Cadwyni yn syrthio I ffwrdd ac yna I warwain gan yr arglwydd heibio'r holl filwyr. Dyna chi ragluniaethau sofran yr holl alluog Dduw. Mae yn hanes anhygol. Y gwirthiau anhygol yma. Am ryddhau Gwyrthiol. Am ateb I weddi. Yr oedd yr eglwys wrthi'n gweddio. Am yr union beth a ddigwyddodd. Falle bydden nhw ddim wedi dychmygu sut bydde wedi digwydd. Ond dydyn ni ddim yn gallu dychmygu sut mae'n ei ddigwydd. Pan ni'n gweddio am anwylid, efallai sydd yn ymhell yng nghanol y byd. Dyma pan mae'n aml iawn pan dwi'n meddwl yn fy nychymig bach I. Dwi'n meddwl bydd rhagluniaethau Duw. Dwi'n meddwl am ryw reswm dwi'n mynd ar hyd y trywydd y tren neu'r bws. Fi'n gwybod bod yna gyfyngiadau felly bellach. Ond dychmygu un o'r anwylid efallai ar dren neu rhywun dwi'n nabod efallai ar dren. Neu'n eistedd ar fws. Ac yna rhywun yn dod a rhywsut mae'r sgwrs yn cychwyn. Ac yna wrth i'r sgwrs cychwyn, mae'n para ymlaen ac yna mae'r person sydd wedi dod drws nesaf i'r llall yn Gristion ac yn dweud yn ei wahodd neu ei gwahodd I gwrdd neu'n rhoi trac bach neu rhoi yr efengil iddyn nhw. Ac yna mae hwnna'n gam yn rhagluniaethau Duw. Mae'r rhagluniau Duw mae'n achubiaeth enaid wastad yn gyffroes. Yr ffordd mae'n agor llygaid enaid. Y ffordd mae'n defnyddio sefyllfaoedd yn ein bywydau ni. Mae'n anhygol. A dyna be fydd yr eglwys wedi bod yn gweddio. Yn gweddio'n dair am ryddhad Pedr iddo fe gallu pregethu eto. Ond efallai bod ni'n gweddio bydd enaid rhywun I ni'n nabod. Rhyw anwylid mab neu ferch neu fam neu dad neu ffrind neu rhyw berthynas. Ac I ni'n gweddio am eu hachubiaeth nhw. Ac I ni'n gweddio o rhagluniaeth fawr yn nef bydd ar waith, arwain rhywun ar ei traws nhw. Ond dyma beth oedd yr eglwys wedi gweddio. Ond mae'r hyn ddigwyddodd I Pedr. Beth ni'n gallu dweud y mae atebion gweddi a'r gwirth sydd yn digwydd pan mae enaid yn cael ei achub yn fwy rhyfeddol na Cadwyni yn cael ei rhyddhau ac 8 milwr a'r 8 arall ddim yn sylweddoli a'r clwydi heiarn yn agor. Mae hwnna'n anhygol, ond I ni'n gwybod y mae Duw'n gallu neud ond mae'n anoddach fyth. Mae yn fwy o wyrth, ond yw I agor llygaid enaid rwy'n I weld I pechod iddyn nhw cael ei achub. Pan fod enaid yn dod o rydd o gaethiwed yr un drwg, dyna I chi Cadwyni. Mae Cadwyni sydd yn cael eich clymu lawr I filwyr eraill. Yna I chi gallu meddwl, ni'n gallu deall bydd Duw yn gallu rhyddhau rheini, ond mae yna rhywbeth ond oes. Mae yna rhywbeth dieflig. Dim rhywbeth, mae e'n gyfan gwbl dieflig. Caethiwed yr un drwg a'r enaid. Mae e'n eich clymu chi lawr I bechod. Dyna chi gaethiwed. A mae'r wyrth o'r fwyaf yn digwydd pan mae'r arglwydd yn rhyddhau gafael yr un drwg. Nid oes tywyllwch fel tywyllwch yr enaid yn ei bechod. Nid oes Cadwyni mor gadarn a Cadwyni pechod ar enaid. Mae cryfangau yr un drwg, mor gadarn o amgylch dyn. Chi gallu cael y fagwraeth orau, ond hyd yn oed hynny, mae gafael pechod mor gadarn. Mae'n gweithio mewn rhai lle maen nhw'n llawn balchder ac wedi cael ei magu ar yr aelwyd fwyaf Cristnogol allwch chi ddychmygu, fwyaf cywir. Ac yna mae yna beryg ond oes, dyma balchder, dyna cryfangau yr un drwg yn peri fod yr un yn llawn balchder yn edrych ar ei gweithredoedd da ac yn dweud dwi'n iawn. Dyna pa mor ddifrifol yw pechod. Mae'n dod mewn fyna, neu hyd yn oed yn y fagwraeth orau. Fe fydd yr enaid yn breuddwydio am yr hyn y mae'r byd yn ei gael, y pethau sydd ddim yn dderbyniol, ac yna mae'n trachwantu ar ei holen nhw. Ond chi meddwl chi wedi cael eich amddifadio o'r pethau, chi wedi cael eich amddiffyn, dim eich amddifadu, chi wedi cael eich amddiffyn o'r pethau yna. Mae'r teulu wedi eich gofalu a'ch diogelu chi rhag y temptation yna. Ond mae'r enaid hyd yn oed yn y sefyllfa yna yn dyheu, yn breuddwydio am y byd. Dyna pa mor gryf, dyna pa mor bwerus yw gafael pechod ar enaid. Mae e'n anhygol o dyn. Mae'r gafael, chi'n gallu gweld pan chi'n tynnu chwyn o'r ddeiar.
Gyfo mynd lawr a lawr a tynnu, a mae'n dod nôl lan. Ond yn ysbrydol felly, mae'n gymaint fwy, mae'n ddifrifol, ac mae gafael yr un drwg mor dyn. Felly mae'r wyrth sydd yn digwydd. Y lot fwy o wyrth na'r rhyddhau cadwyni o addyrnau Pedr. Mor rhyfeddol yw hwnna. Mae'r carchar y mae'r enaid ynddi lot fwy tywyll na'r carchar yr oedd Pedr ynddi. Mae pechod a bedolrwydd. Mae'n gafael mor dyn ar enaid. Rhaid llusgo'r enaid o'i bechodau, ond nid yw hwnna'n wir. Pan gwelir pechadur yn dechrau profi ar gyhoeddiad o bechod, mae'r ysbryd glân yn dechrau goleio'r enaid. Dyma'r wyrth. Fel dath goleini yn y carchar, mae rhywbeth tebyg yn digwydd yn ysbrydol i'r enaid. Mae'r ysbryd glân yn agor y llygaid ac mae'n oleini'n dod mewn. Chi'n dechrau gweld, chi'n dechrau deall. Chi'n dechrau ystyried y pethau a mae'n gwneud fwy o synwyr gynt. Chi wedi trial deall a ddim yn ei ddeall y gwbl. Ond nawr mae'r geiniog yn syrthio i'w le fel petai. Chi'n gweld y frwydr? Fel un mewn pydew ar y cychwyn efallai ar y gwaelod heb sylwi eich bod chi mewn pydew. Ond nawr chi'n gweld. Mae'n chi'n dechrau gweld rheidrwydd dod allan o'r pydew. Nawr o'r diwedd i chi wedi sylweddoli eich cyflwr. Ac nawr chi eisiau dod allan o'r pydew. A chi'n gweld nawr yr ymdrech ar y brwydro, ond yma bron iawn ar y cychwyn, y frwydr mae'n gwrthod helpu, yr help sydd i'ch tynnu chi allan, falle ar y cychwyn, i chi wedi gweld bod chi mewn pydew, ac i chi'n dechrau trio dod allan eich hunan. Ac yn gwrthod yr help. Ac i chi'n fodlon aros yno hyd yn oed. Ond yna chi'n gweld rhaid i chi dod allan. A chi'n dod i weld pa mor frwnt yw'r pydew. A chi'n gweld difrifoldeb aros yn y pydew. Ac nawr chi'n trio to a chi'n llithro lawr. Mae balchder yn ymwrthod ar fraich estyngedig sydd yno i'ch dynnu chi allan. I chi dal i ymwrthod. Oes na rhai sydd wedi clywed yr efengyl cannoedd o weithiau a sydd wedi clywed am y ffordd, ond i chi dal i trio gweithio pethau mas. I chi dal i trio ateb y cwestiynau mae gwyddonwyr yn ei taflu i chi. Chi dal i trio ateb hyn a'r llall. Chi dal i trio feddwl, dwi'n gallu gwella fe unan. Oes na bethau eraill yn mynd i fod. A chi'n trio gwella, ond i chi'n clywed am y fraich yma sydd yn estyn lawr i'r pydew, ond i chi'n ymwrthod ac mae balchder i chi'n meddwl bod chi'n gallu chwarae'r rhan. O'r diwedd efallai. Pan i chi'n gweld na ellir dod allan ar eich pen i chi'n. Ac nawr, efallai heddiw yw'r diwrnod yn rhagluniaethau Duw, nawr o'r diwedd yn eich gwendid fel y ddafad ar y clogwyn wedi dod at ddiwedd i terfyn. Ac nawr, mae digon yn erth i chi gallu dyrchafu'ch llygaid i weld llawer arglwydd yn ymestyn allan. Ar hwn, llawer un sydd wedi bod ar waith yn rhyddhau y cadwyni sydd ar eich enaid. Yr hwn sydd i'r rhoid y goleini i chi weld y pydew, i chi weld eich angen. Yr hwn sydd i'r rhoid y goleini i chi weld y llaw ac i chi weld mae llaw Crist yw ar y groes. I chi wedi gweld nawr trwy ras. I chi wedi cael gweld bod yr arglwydd Iesu Grist wedi marw ar y groes yn eich lle chi. Chi dal lawr ar waelod y pydew, chi dal yn golledig, ond nawr trwy ras i chi'n edrych lan ac i chi'n gweld yr arglwydd Iesu Grist ar y groes ac i chi'n allech chi dychmygu'r pydew a diferion o waed yn llifo lawr ochr y pydew. Ac i chi'n gweld mae yna nerth, mae yna bwer yn y gwaed, ac nawr i chi'n gweld i law yn ymestyn allan. I chi'n gweld y groes yn agosau ato chi fel betai, ac i chi'n cael y goleini weld hyn. Dyna chi adeg pan i chi'n cael eich rhyddhau yn llwyr o gaethiwed. Trwy ras mae nerth yn cael ei rhoi i chi i ymestyn eich llaw allan at Grist. Ac mae Crist yn gafael yn eich llaw chi ac yn eich tynnu chi allan o'r pydew. Y mae ef yn neud y gwaith
I chi'n meddwl falle ar y cychwyn bod chi wedi gafel yna fe, ond ni'n gwybod mae hyn sydd yn digwydd yw, mae rhaid i chi trwy ffydd ymestyn allan eich braich. Dyna rhan chi yn y peth, a mae'r rhodd o ffydd yn cael ei roi i chi tra chi yn y pydew. Ond i chi'n ymestyn, Dduw graslon, helpa fi gredu, helpa fi ymddiried, helpa fi godi fy mraich lan i afal yn y tŷ. Ond ni'n gwybod, mae'n rhoi yn erth i ni wneud hynny, mae'n arwen i trwy'r ysbryd glân, ond beth sydd yn digwydd yw, mae'r arglwydd yn gafael yn dyn yn ni, ac mae'n barod i ryddhau'r cadwyni, y Satan, yr un drwg a phechod oddi ar ein hyneud ni, ac mae'n tynnu ni allan o'r pydew, o'r carchar tywyllt ni. Mae'n gosod ein traed ar y graig. Dyna beth sydd yn digwydd, ond dyna chi eiliad. Pan chi'n cael eich rhyddhau o gaeth ddiwedd. Chi'n rhydd. Dyna chi waith. Mae'n rhyddhau gwyrthiol ond diwedd. Dim ond gwyrth yw e. Os ydych chi'n gallu esbonio dod allan o'r pydew mewn ffordd dynol, cnawdol yn eich nerth eich hun, dydych chi ddim wedi deall yr efengyl. Ond os allwch chi ddweud i'r arglwydd Iesu Grist, eich tynnu chi allan. Yna mae fan hyn prawf yn does, wel, yn fyr i orffen y reality dwyfol. Adnod 9, ac efe aeth allan, Peder aeth allan ac cylynodd ac ni wybu, mae gwir oedd y peth a wneithid gan yr angel, eithir yr oedd yn tybied, mae gweledigedd yr oedd. Ar y cychwyn, nid oedd Peder yn siŵr os mae digwyddiad reol oedd e, corfforol yn tai, oedd e'n cael gweledigaeth. Oedd wedi cael gweledigaeth yn doedd, yr arglwydd wedi dod a rhoi gweledigaeth yna, ac oedd yn meddwl, dyna beth sydd fan hyn, am eiliad, bron iawn i ni'n gallu dweud yn y maes yma. A oedd yn rhy dda i fod yn wir o ran hynny. Mor rhyfeddol oedd y digwyddiadau, oedd wedi gweld hyn, oedd wedi gweld, a rhyw arglwydd yn rhoi rhyw wers i mi fan hyn, neu beth bynnag. Ond dyna y mae enaid sydd yn dod at Gris yn ei deimlo. Wedi'r tywyllwch, wedi'r anobaith, wedi'r gwacter, wedi gweld yr hyn yr heiddant, y colledigaeth am ei pechodau, pan mae'r cadwyni'n syrthio, pan fod y baich yn gollwng oddi ar yr enaid, pan fod ffydd yn cael ei roi i weld gwaith achubol Iesu Grist drostynt, i weld iddo gadw'r gyfraith yn eich llechi, i weld iddo farw ar y groes y cymeryd eich cosb yn eich llechi, iddo atgyfodi'n fuddugoliaethus ar y trydydu yn eich mwyn chi, pan chi'n gweld hyn oll trwy wyrth dwyfol, pan llenwyr yr enaid a heddwch cydwybod a heddwch a Duw. Mae'r enaid bron yn teimlo, yw hyn wedi digwydd i mi? Ein bod ni'n gwybod ei fod wedi digwydd i ni. Mae'n brofiad anhygoel. I chi'n rhyfeddu at gariad, a bod wedi maddau fi, bod wedi golchi fi, ar ôl fy holl ragrydd, ar ôl fy holl bechodau, fod wedi maddau fi. Ni'n gwybod bod wedi digwydd, ond mae bron iawn i'n dweud, beth yw hyn? Rhyfeddod yr holl ddigwyddiad. Y cyfan o Dduw, ni'n gallu gweld, dyw hwn yn mynd i wneud â fi, mae'n cyfan gwbl o Dduw o ras. Mae rhyw fath o elfen fan hyn o beth o Peder yn disgrifio, o beth mae'r emynydd yn ei ddweud, os gwelir fi, bechadur, rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith, yn seinio, bron iawn, chi'n dod gyda'r emynydd, yn dweud, mae'n rhyfedd. I fi, chi ddim yn rhyfeddu a bobl eraill, falle ond chi'n rhyfeddu amdana fi, fy mod i, yn cael fy achub, rhyfeddol, yn seinio buddigoliaeth am iachawdwriaeth lawn, heb ofni colli'r frwydr na bore na ffrifnawn. Mae'n rhyw elfen o sioc ma os gwelir fi bechadur. Os gwelir fi yno yn rhagwyddoldeb, rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. Fe genir yn rhagwyddoldeb maith. Os gwelir un pererin mor llesg ar ben ei daith, a girwyd mewn tymhesloedd, a olchwyd yn y gwaed, a ganwyd ac a gadwyd drwy'r iachawdwriaeth rad. Os do fi drwy'r anialwch, rhyfedda fyth dy ras. Am henaid i lonyddwch rôl ganwaith golli'r maes. Y maglau wedi ei torri am traed yn gwbl rydd, os gwelir fi fel hynny tragwyddol folia fydd. Dyma'r ymdeimlad. Mae hwn yn rhyfeddol, mae'n anhygol, ac yna chi'n sylweddoli, mae wedi digwydd. Ond dyma fydd geiriau'r Cristion. Mae llawer i bobl crefyddol, dyma'r tristwch ond yw e. Faint o bobl crefyddol, does dim lot o bobl crefyddol ar ôl yng Nghymru, ond o'r rhai sydd yn grefyddol. Nid oes na lawer yn dibynnu ar ei gweithredoedd da am fynediad i'r nefoedd. Y tristwch yw, pan ych chi'n clywed falle cymanfaoedd canu ac yn canu'r emynau hyfryd yma, llawn efengyl,
Ac i chi yna'n meddwl am yr bas yn hyfryd, am yr tenor, a'r soprano'n taro'r nodyn, a'r alto'n dod â prydferthwch mewn. Ac i chi meddwl, dyn nhw wedi deall y geiriau? Dyma pan ni'n cael yr myfyrdodau byr yma ar y mynnau'r Efengyl. Mae'r geiriau yn mor eglur i ni wedi trafod dod â rhai dros y blynyddoedd ac yn dweud, wel, i chi'n canu'r emyn yma, ydych chi'n deall be mae'r geiriau yna'n golygu? Mater o ddeongled yw hwnna, hwnna, chi'n ddeongli hwnna, ffordd arall. Maen nhw'n dweud, dyn nhw ddim yn ei weld e. Allen ni ddychmygu rhywun yn canu, os gwelir fi bechadu rhyw ddydd ar ben fy nhaith, mi fydd yna lawer rai crefyddol, be ddylsen nhw ddweud i hwn? Wrth gwrs fe welir fi y sant rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Mae bron iawn, maen nhw'n dweud wrth gwrs, dwi wedi mynd i'r capel, dwi'n canu'r ymynedd, dwi'n darllen y Beibl, dwi'n helpu'r tlawd, dwi'n neud hyn a llall. Dwi'n wastad wedi bod yn Gristion, o mam a dad yn Gristion, gynnau mam a'i tad nhw, ac yn y blaen, ac i ni wedi bod yn gapelwyr erioed. Ac os i ni'n dweud hynny, dydyn ni ddim wedi deall. Nid dyna beth sy'n tynnu ni mas o'r carchar tywyll di. Iesu Grist sy'n tynnu ni mas o'r carchar tywyll di. Os gwelir fi bechadu rhyw ddydd ar ben fy nhaith, rhyfeddol fydd y canu, a newydd fydd yr iaith. Mae yna rhyw elfen fan hyn o ryfeddod. Gras diw i'r cyfan. Pam fi? Dydyn ni ddim yn deall. Ond mae'r cyfan o ras. Mae'r un sydd wedi gweld I bechod, fe deimla rhyfeddod y profiad. Fe deimla ddiolchgarwch o'r mwyaf am yr hyn a wna'r arglwydd yn ei fywyd. Mae yn ddyddiol yn rhyfeddu at ras diw yn ei achub. Adnod 11 a Phedr wedi dyfod ato ei hun. Mae nawr wedi gweld mae wedi cysolwi. A ddywedodd y nawr y gwn yn wir anfon o'r arglwydd ei angel am gwared I allan o law Herod ac oddi wrth yr holl ddisgwyliad pobl yr Iddewon. Dyma beth sydd wedi digwydd nawr, mi on fod fy mhrynwr yn fyw, mi on fy mod wedi cael fy rhyddhau, a dyna beth sy'n digwydd yr enaid, pa mae'n tynnu chi mas, mae'n rhyfeddod ac yna, mae'r ymwybyddyd yn dod, mi on, dyna le ni eisiau bod, dyna le ni'n gweddio fydd pob un sydd yn gwrando yn dod i'r man. A nawr y gwn yn wir anfon yr arglwydd ei angel am gwared I allan o law Herod. Mi o'n i'r Iesu faddef y meiau oll. Na fydd un yn dod at yr arglwydd yn y fath ffordd. Mae cawn glywed am wyrthiau tebyg yn ein dyddiau ni eto. Maen nhw'n ymddangos yn bryn yn dydyn nhw. Pregethu o sil I sil ac I chi'n galw ar yr arglwydd o gad I ni weld ffrwyth ac yn gweddio mai dyma yw y cymhelliad clod I ti. Ond I ni'n byw mewn dyddiau tywyll yn dydyn ni. Na fydde'r hyfryd wawr ar led. Na fydde'r ysbryd glân yn dod lawr. Na fydde'n gweithio ar enaid sy'n golledig heddi. Y bydd yna enaid yn dod o'r carchar ac yn cael y goleuni yma'n llywyrchu ac yn cael gweld yr Iesu ac yn cael pwyso arno ac yn derbyn hodd o ffydd. Na fydde hynny'n digwydd unwaith eto yn ein dyddiau ni. Y sil yma yn y dyddiau sy'n dod, a byddwn ni'n cael clywed am rhai sydd wedi dod o dywyllwch I oleuni yr Efengyl. Gadewch I ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda'ch wi oll hyd byth. Amen.